Ay mi kuälan muk ruk kä yɛn ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ rɛk ɛ wäl ɛmɛ. Dhabit i̱ yɔal i̱ Galɔw Ɣeer. Galɔw Ɣeer. Jɛn mëëdan ca naŋ ɛ lät kä kumɛ mi kuany ji̱ ɣa̱c ɣöö mëë yɛ cop rɛy cɛ wä ŋa̱c ɣöö ŋän ɛn gua̱a̱th mëëdan ɛ jay ɛ thi̱n. Ɛ ɣa̱c ɣöö jɛn ɣa̱c ɣöö cikɛ nuäärä kärɔɔdiɛn kɛ dho̱li Junub diaal. Ɛ yiɛɛ raan mi lotdɛ jɛ ɣöö nɛnɛ la̱r kɔ mɛ ɛ te gëër ciɛ gäbäliɛ. Bɛ ben kɛ ben yi ben kɛ Galɔw Ɣeer. وبهدى سود الشكر للحق المقدم قلو رير، الوجال مع القوة، جاء مع القوات المشترك في مدينة لير إلى قيام أدوك. يعني المقدم قلو في البيت متايبة لقايمة بتاع الIO، وودوه في المشترك، ويعرف إنه مثلًا يعني في فشل في سلام، وهو رجع للقيادة بتاعه واللي كان رسله. Ai. Ai, yɛn duɔth nɛɛni tɔ kɔŋni yi duɔth tɔ. Yɛn duɔth nɛɛni kɔŋni yi duɔth tɔ. Bia yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ nɛɛdan ɛ lät rɔɔdɛ. Cɛ pël ɛ mi näk ni ji̱ ɣa̱c ɣöö nɛɛdan. Ciɛ kumɛ mi lar ɣöö banɛ te mal. Jɛn mi mal da̱k ram ɛ ku luɔc thok duëël ɛ mëëdan ɛ jɛy ɛ thi̱n. Cɛ ta̱a̱mɛ cä Galɔw Ɣeer cɛ moc muk ruk ɛ walɛ kä cɛ moc welcome ɛ bakä mɛ walɛ mɛ Galɔw Ɣeer. وبالنسبة للزول الفضل ورا، الما جا مع الكومريد قلو، يعرف تمامًا إنه يوم ده قصد بتاعنا كان سلام. لكن بقى مخصوص الحكومة ذاته رتبه وما قاصد سلام. قاصد إنه كيف يقتل في ناس وكيف يستخدم القوات المشترك بطريقة ما ياهو طريقة العالم دايرينه. وإنت زول فضلت ورا ده، إنت لو لقيت لك طريق، إنت بتحاول تجي لقيادة بتاعك القديم، اللي هو الحركة الشعبية في المعارضة. Dee jiö yɛn dhubat ti jäl kɛɛl kɛ Galɔw welcome. Yɛn diaal cɛ cɔkɔru kɛ can ŋä ɣöö bakä mɛ wal mɛ mi ya cop kä gɛɛdɛ. Ɛ muk ruk gaa lenɛ. بيحيي كل الضباط والجنود الجا مع المقدم قلو رير، وبيرحب بيه إنه مثلًا إنتو فضل في قيادة بتاعنا، وهو مبسوط جدًا جدًا لجاية بتاعهم. وفضل. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Apath kuäär. Path Elisha. Ruacni kɔn dee lar. Dee lɔcdä tɛɛth kɛ rɔ gukɛ dee cɛ bi jään wänɛ. Gɛ̈ɛ̈dɛ min te wänɛ cɛ cɛ kur diaadɛ. Gɛ̈ɛ̈dɛ min te kuäär. Kuäär kɛ diaal tekɛ thi̱n. Kuäär ni ruɔr. Kuäär ni gat bɔ kuur. Dee cɛ kur diaadɛ. Ŋän mëë cä ben ɛ wänɛ. Mëë cä ben ɛ wänɛ. المقدم مبسوط خالص، بيحيي القيادات، القيادة العليا بتاع الحركة الشعبية في المعارضة، وبيتكلم بالوصول بتاعه إلى الديفيجن 4B، الآن هو متحدث في ديفيجن 4B. Mëë bakä wänɛ ŋän luny ni ŋän gɛ̈ɛ̈dɛ dä kɛ wänɛ ŋän thɔŋɔ mɛ käny ni ŋän raar. Luny ni ŋän gɛ̈ɛ̈dɛ dä mëë yi deploy mëë yɛ jiääk cä lony kä wɛɛdɛ dä. أنا ما زول، أنا ما مرضت ضد الحكومة عشان جيت للIO. أنا جيت بس رجعت للقيادة بتاعي الرسلني يوم داك لمركز التدريب ووزعني، وبعد ما السلام ما بقى في محله، أنا رجعت للقيادة بتاعي. Yɛn ji̱ kumɛ kɛ ji̱ IO mëë lar kɛ jɛ mal, ɛ mal. Rɔ jɛn i̱ yɛ da̱k. Jɔɔc yɛ kɛ rɔ kɛ kɔn ji̱ IO tin te kɛɛl kɛ a ji̱. Jɛn man i̱ yuɔ̱th kɛ kɛ rɔ jɛn i̱ bi wä kä mission. Ɛ kɛn mi wakä muɔ̱c nɛy da̱ŋ diɔ̱k kä a ji̱ bi nɛy da̱ŋ wä la IO. القصد يوم داك سلام بين الحكومة، الحركة الشعبية في المعارضة والحكومة في جوبا. القصد كان سلام. لكن جينا لاحظنا إنه مثلًا لو في أي مأمورية أو في أي خدمة، العدد اللي بيشيلوه طوالي بيكونوا في خطوط الأمامية، ده المعارضة. المعارضة عشان تاني يستخدم أنفسهم مع المعارضة التاني. Ma kɛl i̱ dan cuɔ cop thi̱n kärɔ ŋäni cuɔ security mä tɔt cuɔ ɛ naŋ thi̱n kärɔ jɛn ruac mä yɛr kɛ nɔ cɛ bä gɔaa. أنا شلت قوة ملاحظة في حتة ده، وأنا عرفت إنه حركة ده ما بيكون تمام. Mëë cakɔ ben kɛ commission ni kuɔ tap. Cakɔ bi nyuur lɛrä. Kuany kɛn ni ji̱ IO. Kuɔ tap yɛ ruac kɛ rɔ jɛn ŋän bä kuany ni dholi lɛrä. Gäthit bi taw. Bakɔ mal ɔmɔ bakɔ yɛ naŋ. Kɛ yɛ bi jɔɔc ɛn duɔ̱ɔ̱r ɣöö jɛn mi ba kɛɛl ɛ kuɔt tap kä gɛɛdɛ mi nan te lɛrä. Ci te yi mal te rɛydɛ. Nɛmɛn kunɛ fil wilayat al wahda hinak, baad ma ayyanu muhafiz James Kuot Tap, wu talabna ashan mathalan narafiqu, naji maam lil maqar, naji fi maqaat Ler. Wa baad ma jina fil maqar, wasalna fil maqar, jina, jina shilna al malahis min Bargatuel. Irifna masalan al salam al muhafiz jabu bena biga ma fi gulubum. Ŋän mi yɛ bi jiɛn wen mɛ nɔ cä gat tuɔɔk kuany.